Ehituses on kõik väga lihtne. Kui teed kvaliteetset tööd ja pakud parimat hinda, saad töö endale. Mina rakendan sama põhimõtte ka telefoni puhul. Tele2 on kvaliteetne ja kõige soodsam. Ehitusteenust pakume üle kogu Eesti, mis tõttu levi kvaliteet on meile väga oluline. Seetõttu olemegi oma partneriks valinud just Tele2. Kvaliteet ja parim hind on see, millega nad aitavad meil konkurentsis püsida. Milleks maksta rohkem? Liitu juba täna. Tele2 ärikliendile.